no mundu akiri uthaka wake na nigueragia kurora riri isi arumeigera mari atumia meka makeup emegemio ni makona challenge ya time yes go keep time nduri ninge makeup ni ndigikiro kwi angimekira ka lip gloss iyo ni makeup iganu acomoke kuri angi makeup process ihana ya kuhura nyumba plaster na hadi stiko thia through hai nigetha mu understand kira gituma mamuirie ri makeup ni ri ikiro na ni ri mitaratara oh yes okianjia ri he kindu gitagwo moisturizer kana primer Ugiye nuru ruthika muno uhakine wa rangi yes riu ehano nyumba wanyita riu ni ruthingo rwa mahiga rukienda kugurwo plaster rwamba wikiro kindu gitagwo moisturizer kana primer ni uria romba guitiririo mai awitu kienda mukuokiro ni uhoro wigie makeup ugacoka riu ugoka riri handu etagwo brows ni ici cia maitho itaga ici ni ngombe ici ni but ne yes ni gofe ugoka riu hari ngombe riu ni toria riu wamba riu kuiganania mahiga maria mangethetie ugaceherera uguo yes not process ya kuhura nyumba plaster ugacoka ugathii hau riu ugakira kindu gitagwo foundation yes ino ikwehana gacuru keho ikiragwo thio-ini ukamotereria we uteguthima riu ukamotereria thio riu ni toria fundi wa plaster acabaga agacaba ikaurwende karia ka mbere agacaba kau inya ruthingo runyue wega gacoka riu oka gwikira kindu gitagwo concealer ri ugikorwo wina karema kanini ri riu ni ukorwo ya gutuhithirira ni kiretwo concealer yes ni ya kuhithirira ni haka okahora agicicio uguo kona kanwa hitha to black spot ura itwa yeru kahithiririo uguo ino ni ureta feeling ya plaster Uhume hari feeling wale kiwekera concealer ri uga kindu gitwa eyeshadow eyeshadow ni ndo ko oigete ritho ri ha gikundiko ini ri niwe hakagu yes kwa ndo maka ya blue I don't like it wakana nyamu ya kona mundu na ya red na tinde kiinga maitho gukinyo kona ciana ni iretikira kuria hau Neko maka eka maitho nani iri wa hari eyeshadow ri othia kindu gitagwo look liner yes look liner ino ni eye look liner ino ri wakaga riri ritho haha riu muromo wa ritho ri wakagiria raini uguo uthiete nari uguo ri hanga we mundu me ongi yake ungigwa ta waitiriria tiri maitho no ngena make yake ono igua athivi to yake ono afurasi gaceke ya kira haritho-ini raini mine haritho na ne ukigwete ritho guo no mwaka wathamie kanua ukagathite hau ne omuragia ne urekiria aha ne gathi kam cheko yazo yakwa gea Filipo magiokire tu mewe wake Kegia kana dia da mundu ni inaga moko yes ni tondu yakona karaini uguo oh yes ale kiru oka kindu gitagwo kana gitagwo ka blush kau ni ka flash ke oka horeru ga horeru ga soft ka haka goko uguo riu tukaini kau riu kana ukuhura niro kana rukuhura niro ukakiririo guo rikitio guo ye nigetha uhana riu ta wahunio kirira hanini aria riu matari blush iyo ri makaga riu baby powder baby powder ni ruta wira ucio wa kuhunyura wacha kwara kiria kindu gito highlighter
highlighter nene hakabona kara ugathiruha inyuro ri harurukire uguo ukutuhindi-ini tu protrude niki barua kiingi muno ndurikiti kindu gitagwo contour Viroto ni waingiha ndio amanya kile gituma atumia maikare makiaka makeup tutirikiti tuyare contour contour ni wero thiko ri wona haya ni haibirira ukongerera muthanga hanini haha aiganane etwike even na nikiona andu acio meka makeup ri ndona inyuro tari andu rinyitanite no thiu uko hana tari raini imwe riu ri na wauma hau ndukite hari iromo riu owetereire uri haria njohurire huni anoga na ihe ciaku cia kuya mama na kanga ouma hau ri setting spray raigua ehora guthio wacoka thia kindu gitagwo riu mascara yes mascara nayo ri ni ri wira tondu nona riu icio gwita butu ni icanuragwo nako uroretie na iguru uguo ukakirira karangi uguo riu ni citumaga one hana kanyau kana yani eto mascara makirikiriria ha never mind mwakinya kuria murathi no arika touch up yes uma gari no aritigo gari na kindu gitagwo touch up ego cokereria gwakiriria haria gwakiririe riu akirora na driving mirror yes na nikiona driving mirror cia thu iria metumia makeup ri riri gakoto itinda igitagwo no kakicicio gakwa hau yes akirora yes so process yo yothe ni professional yafatie kuoya ithanga yes riu athuri aya mari atumia meka makeup ri always plan ahead ugatiga ithaa nekirite ki yes ya makeup now you know agorenda mukauma tha igiri ukamwira muraume imwe ndio ndi kwira hindi ngimwe muthenya ungi uhoro wigi arume mehaka nyamu ici mekuo Eva inyanya na 30 I'll tell you about them